Okay guys, katong sa mga nag-anay, tanawa ninyo og maayo ang akong anay kung tambok ba siya. Kani siya mo'y akong gitawag og tambok nga sexy. Dili sad kaayo tambok, dili sad kaayo payat. So inana na siya ang lawas ana niya guys. Kani siya nalutasan na ni onya na AI na pud ni nato. Kung imong tan-aw nagmaayo yang lawas, dili siya tambok, dili pud daot. Kung ang imong anay sobra ka daot, ang nutrients ana hinay para sa mga similya sa imong gi-AI. So ang imong gi-AI guys, mawala ra to siya or madaot ra siya kay daot or sobra ra kadaot ang imong anay. Muna mahibong ka nga gamay ra og anak imong anay tungod sa iyang nutrients. So gamay ra jud siya og nutrients nga nakuha ang mga baktin gikan sa anay kung daot ang imong anay. So mao ra na siya para ako guys. So inana ko magalaga sa akong anay guys. Dili daot, dili sa tambok. So kani siya ang akong gitawag nga tambok nga sexy. So more to guys, daghang salamat.